מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית, דף כ"ו עמוד ב'. לאמיר נעמען דף כ"ו עמוד א', די לעצטע צוויי שורות. די משנה האט אנגעהויבן צו זאגן אז בשלושה פרקים בשנה, די כהנים דוכנ'ען ביי יעדע תפילה, ביי שחרית, ביי מוסף, ביי מנחה און ביי נעילה. ווען איז דאס? זאגט די משנה, בתעניות, במעמדות וביום הכיפורים. איז מעמדות האבן מיר שוין גערעדט, מסביר געווען וואס איז די גאנצע מעמדות. יעצט גייט די משנה אביסל ארומרעדן פון תעניתים. זאגט די משנה אזוי, חמשה דברים אירעו את אבותינו, פינף זאכן זענען געשען פאר אונזערע טאטעס בשבעה עשר בתמוז, אויפן טאג פון שבעה עשר בתמוז, וואס אוודאי מיר קענען דעם טאג פאר א תענית, און אזוי אויך וחמשה און אויך פינף זאכן זענען געשען בתשעה באב, אויפן טאג וואס מיר קענען תשעה באב, ווייטער א טאג פון א תענית. און די משנה גייט יעצט אויפציילן וואס זענען געשען אויף יענע טעג. זאגט די משנה אזוי, בשבעה עשר בתמוז, לאמיר נעמען שבעה עשר בתמוז, די ערשטע זאך וואס איז געשען דעמאלטס איז געווען נשתברו הלוחות. משה רבינו קומט אראפ פון הימל, ער וויל איבערגעבן די לוחות פאר כלל ישראל, און ער זעט ווי זיי האבן געמאכט אן עגל, האט ער צעבראכן די לוחות. ווען איז דאס געווען? שבעה עשר בתמוז. און נאך א זאך, ובוטל התמיד, זאגט רש"י, לפי שגזרה המלכות גזירה מלהקריב עוד. איז רש"י נישט קלאר מסביר וואס די מעשה איז געווען דארטן, אבער די ירושלמי דערציילט אזוי, זעקס יאר פארן חורבן בית שני, איז וויבאלד די רוימער זענען געווען ארום גאנץ ירושלים, האט נישט געקענט אריינברענגען פרישע סחורה, איז שוין מער נישט געווען קיין בהמות צו ברענגען קרבנות, איז די אידן וועלנדיג מקריב זיין די קרבן תמיד של שחר מיט קרבן תמיד של בין הערביים, האבן זיי געצאלט פאר די רוימים גאלדענע געלטעלעך וואס איז געווען דארט אין בית המקדש, און דורך דעם האבן זיי באקומען זייער בהמות צו מקריב זיין די קרבן תמיד של שחר מיט קרבן תמיד של בין הערביים. ביז איין טאג שבעה עשר בתמוז, אנשטאט צו באקומען שעפסעלעך צו גיין מקריב זיין א קרבן, באקומען זיי א חזיר. האבן זיי שוין פארשטאנען דאס איז עס, און פון יעצט און ווייטער האבן זיי שוין מער נישט געקענט מקריב זיין א קרבן תמיד. נאך א זאך, והוגבהה העיר, ווען איז געווען די siege פון די רוימען, ווען האבן זיי געקענט אריינקומען אין שטאט אריין, ס'איז אויך געווען שבעה עשר בתמוז. און נאך א שרעקליכע זאך איז געווען, ושרף אפוסטמוס את התורה. עזרא הסופר געשריבען א מורא'דיגע ספר תורה, וואס איז געווען מורא'דיג מדויק, און יעדער איינער וואס האט געהאט א שאלה וויאזוי צו שרייבן, איז געגאנגען צוריק צו יענע ספר תורה און קוקן וואס האט עזרא הסופר געשריבן. און דער ספר תורה געלעגן אין די עזרה אינעווייניג. איז געקומען דער אפוסטמוס, ער איז געווען א שר יווני, א גריכישער גענעראל, און ער האט פארברענט דער ספר תורה. ווען איז דאס געווען? ווייטער שבעה עשר בתמוז. און נאך א זאך, והמר צלם בהיכל, דער מנשה הרשע, ער האט גענומען א צלם און האט עס אריינגעשטעלט אינעם היכל אינעווייניג, אויך שבעה עשר בתמוז. דאס איז געווען די פינף שרעקליכע זאכן וואס איז געשען אויף שבעה עשר בתמוז. איז פאר דעם ווען מען פאסט, און מען דערמאנט זיך פון די אלע זאכן, זאל מען נישט נאר פאסטן אויפן חורבן אויף וואס איז געשען אין גאנץ ירושלים, נאר די אלע זאכן דא וואס מען האט אויפגעציילט, דאס איז אויך א חלק פון די אלע זאכן. בתשעה באב, אויף תשעה באב, נגזר על אבותינו שלא יכנסו לארץ. די מרגלים גייען אריין, די וואכעדיגע פרשה, און זיי קומען צוריק און זיי פארציילן וואס טוט זיך אפ דארטן, און די גאנצע בכיה וואס איז געווען דארטן, האט דער אייבערשטער געזאגט sorry, מען גייט נישט אריין קיין ארץ ישראל, פערציג יאר בלייבט מען אין די מדבר. וועלכע טאג איז דאס געווען? ווייטער תשעה באב. און נאך א זאך וחרב הבית בראשונה ובשניה, סיי די ערשטע בית המקדש, סיי די צווייטע בית המקדש, ביידע זענען חרוב געווארן אויף תשעה באב. ונלכדה ביתר, די שטאט ביתר, נאך די גאנצע מעשה מיט בר כוכבא, דאס איז געווען 56 יאר נאכן בית שני, וואס ער האט געמאכט אן revolution, א אויפשטאנד אקעגן די רוימען, און למעשה די רוימער האבן אים באזיגט נאך עטליכע יארן, איז וויבאלד בר כוכבא ער איז אנטלאפן קיין ביתר, האט מען דארט געהארגעט אים און זיין גאנצע עולם דארטן, און שפעטער געווארן מורא'דיגע צרות פאר כלל ישראל, איז ווייטער געווארן דער טאג באקאנט אלס א שווערן טאג און דאס איז געווען תשעה באב. און נאך איין זאך, ונחרשה העיר, און די גאנצע שטאט ירושלים איז געווארן אויפגעאקערט, דאס הייסט מען האט שוין מחריב געווען דעם בית המקדש, אבער אויך אויף יענעם טאג האט מען אויפגעאקערט די גאנצע שטאט. און פאר דעם זאגט די משנה, משנכנס אב ממעטין בשמחה, ווען אב קומט אריין איז מען ממעט בשמחה, ווייניגער משא ומתן, מאכט נישט קיין בנין של שמחה, א נטיעה של שמחה, די אלע זאכן מאכט מען יעצט נישט, פארוואס? ווייל מען דארף זיך דערמאנען אויפן חורבן, מען דארף זיך מתאבל זיין מיט ירושלים. זאגט די משנה נאך א דין, שבת שחל תשעה באב להיות בתוכה, די וואך וואס אויף יענע וואך געפאלט תשעה באב, אסור מלספר קען מען זיך נישט שערן און מלכבס פון צו וואשן, אבער בחמישי מותרין, אבער אויף דאנערשטאג דעמאלס מעג מען, דאס הייסט אויב תשעה באב פאלט אויף א פרייטאג, דאס קען נאר זיין אויב איז מען מקדש די לבנה על פי ראי', איז דעמאלס קען תשעה באב פאלן אויף א פרייטאג. האסטו דאך נישט קיין צייט פארדעם זיך צוצוגרייטן פאר שבת, איז פאר דעמאלס בחמישי מותרין, דעמאלס מלספר מלכבס מעג מען יא מאכן אויף דאנערשטאג, מפני כבוד השבת, אלס לכבוד שבת. זאגט די משנה נאך א דין, ערב תשעה באב לא יאכל אדם שני תבשילין, ס'קומט צו עסן סעודת המפסקת, עסט מען איין תבשיל, מ'טאר נישט עסן קיין צוויי תבשילין. אזוי אויכעט לא יאכל בשר, מ'זאל נישט עסן פלייש. אבער רש"י זאגט שוין, לא יאכל אדם שני תבשילין זאגט רש"י, ווי למשל פלייש מיט פיש, אדער פלייש מיט אייער, ווי קום איך אן צו פלייש? דארף מען זאגן מען רעדט דא פון א סארט פלייש וואס איז געווען גאר שטארק איינגעווייקט אין זאלץ, עס האט נישט עכטיגע דין פון פלייש, און דאס זאגט רש"י זאלסט וויסן, צוויי מאלצייטן, צוויי מעינס, דאס קען איך נישט עסן ביי סעודת המפסקת, און אזוי אויך לא יאכל בשר מען טאר נישט עסן קיין פלייש, ולא ישתה יין און מען טאר נישט טרינקען קיין וויין. רבי שמעון גמליאל אומר רבי שמעון גמליאל זאגט ישנה, מען דארף עפעס משנה זיין, מען דארף עפעס טוישן, און די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס דאס מיינט. רבי יהודה מחייב בכפיית המיטה, רבי יהודה געהאלטן מען דארף איבערדרייען בעט און שלאפן אויפן ערד, אדער אנדערע זאגן שלאפן אויף א איבערגעדרייטע בעט, אבער לא הודו לו חכמים, חכמים האבן נישט מודה געווען, און ווייטער מ'וועט זען פון דעם מער אין די גמרא. אמר רבי שמעון גמליאל, זאגט רבי שמעון גמליאל, לא היו ימים טובים לישראל כחמישה עשר באב וכיום הכיפורים. כאטש וואס איך האב דיר יעצט דערמאנט א שווערן טאג תשעה באב, זאלסטו אבער וויסן, חמשה עשר באב, מיט יום הכיפורים, איז געווען א מורא'דיגע יום טוב פאר כלל ישראל, און נאך מער ווי דאס רופט עס אן לא היו ימים טובים לישראל כחמשה עשר באב וכיום הכיפורים. די גמרא וועט שוין מסביר זיין פונקטליך וואס איז געווען די יום טוב, וואס איז געווען די גרויסע גדלות פון יענעם טאג. דערציילט אבער די משנה, היות יענער טאג איז געווען אזא שפעציעלן טאג, איז געשען נאך עפעס דעמאלס, פאר די וואס האבן געזוכט שידוכים, די מיידלעך, די יונגלעך, וואס דעמאלס איז געווען איז, שבהם בנות ירושלים יוצאות בכלי לבן שאולין, די מיידלעך האבן זיך אנגעטון שיינע ווייסע קליידער, געבארגטע קליידער, דאס הייסט אפילו דער וואס האט געהאט פלענטי געלט, געהאט גענוג פון די סארט קליידער, האט געבארגט די קליידער, דווקא פארוואס שלא לבייש את מי שאין לו, אז דער וואס האט נישט זאל זיך נישט מוזן שעמען. און פאר דעם וואס האבן מיר געטון איז, מען גייט ארויס. אבער ס'איז דאך דא א פראבלעם. ווען איך זאל בארגן א קלייד פון א צווייטן, קען זיין זי איז געווען א נידה, און פאר דעם די קלייד איז טמא, און פאר דעם דער וואס טוט עס אן ווערט טמא, אז ס'רירט אן מאכלים ווערט עס טמא, איז עס מורא'דיגע פראבלעם, א שטארקע טומאה, טומאת נידה. און פאר דעם וואס מ'האט געטון איז, איז וכל הכלים טעונין טבילה. איז אנשטאט צו גיין פרעגן יענעם, איך קען בארגן די קלייד אבער איין מינוט דו ביסט אפשר א נידה, מוז איך אכטונג געבן ווי איך שטיי, מ'האט נישט געוואלט דאס, און פאר דעם וואס מ'האט געטון איז, וכל הכלים טעונין טבילה, האט מען אלעס גע'טובל'ט, דאס הייסט יעדע קלייד וואס מ'האט געבארגט, איז מען גלייך געגאנגען טובל'ן, אזוי האט מען געוואוסט דאס איז אוודאי טהור, מ'מוז נישט גיין פרעגן, מ'דארף נישט אריינקריכן יענעמ'ס קישקעס, מ'דארף קיינעם נישט פארשעמען, איז פאר דעם זאגט די משנה, וכל הכלים טעונין טבילה. איז וואס האבן זיי געטון? ובנות ירושלים יוצאות, זיי גייען ארויס, וחולות בכרמים, און זיי טאנצן דארטן בכרמים. ומה היו אומרים, וואס האבן זיי געזאגט? זאגן זיי אזוי, די וואס האבן שיין אויסגעזען, זאגט די משנה, זי האט געזאגט אזוי, בחור, שא נא עיניך, הייב דיינע אויגן, וראה מה אתה בורר לך, און קוק וואס דו וועלסט זיך דא אויס, דאס הייסט איך בין שיין, קוק. נאך א זאך, די וואס האבן נישט שיין אויסגעזען, אדער נישט אזוי שיין, הייסט זייער שיינקייט דאס איז נישט געווען דער עיקר, אבער זיי האבן געהאט יחוס, האבן זיי געזאגט, אל תתן עיניך בנוי, קוק נישט אויף שיינקייט, דאס איז נישט וויכטיג, תן עיניך במשפחה, דו ווילסט דאך האבן קינדער מיוחסים, איז פארדעם נעם מיך, איך בין מיוחס, איך קום פון א שפעציעלע משפחה, זאלסטו מיך נעמען. און שפעטער די וואס האבן נישט דאס געהאט און נישט דאס געהאט האבן געזאגט שקר החן והבל היופי, אשה יראת השם היא תתהלל. די עיקר איז נישט שיינקייט, די עיקר איז נישט יחוס, די עיקר איז אז אשה יראת השם היא תתהלל. ואומר די אנדערע פסוק, אדער נאך א פסוק, תנו לה מפרי ידיה ויהללוה בשערים מעשיה. דאס הייסט די עיקר די עיקר שטאלץ פון א מיידל, די עיקר שטאלץ פון א פרוי איז איר מעשים טובים, די גוטע זאכן וואס זי טוט, דאס איז די עיקר, ס'איז יא שיין נישט שיין, יא יחוס נישט יחוס, דאס איז נישט וויכטיג, למעשה איך דעליווער, איז פאר דעם זאלסטו וויסן זאלסטו מיך נעמען, און אזוי האט מען געזוכט דארטן צו מאכן שידוכים. וכן הוא אומר, דאס הייסט אונז האבן פריער דערמאנט אז יום כיפור איז א חשוב'ער און א מורא'דיגער טאג, זאגט ער זאלסטו וויסן איך קען ברענגען א פסוק אין שיר השירים אויך וואס זאגט עפעס ענליך, צאינה וראינה בנות ציון במלך שלמה, גייטס ארויס און גייטס קוקן במלך שלמה, דא מיינט מען נישט די מלך שלמה שלמה המלך, דא מיינט מען די אייבערשטער, מלך שהשלום שלו, דאס הייסט קוק קוק אויפן מורא'דיגן אויפן גרויסקייט פונעם אייבערשטן, בעטרה שעטרה לו אמו, די עטרה וואס כלל ישראל האט געמאכט פארן אייבערשטן, ביום חתונתו וביום שמחת לבו, וואס מיינט דאס? זאגט די משנה, ביום חתונתו איז די מתן תורה, די טאג וואס דער אייבערשטער האט געגעבן די תורה, די טאג וואס דער אייבערשטער האט געגעבן די לוחות פאר כלל ישראל, דאס איז געווען אויף יום כיפור, די לוחות שניות האט כלל ישראל באקומען אויף יום כיפור, מיט א גרויסע חלק פון די תורה האבן זיי דעמאלטס באקומען. און זעלבע זאך אויך די ביום שמחת לבו, זה בנין בית המקדש שיבנה בית שיבנה במהרה בימינו, די בית המקדש וואס שלמה המלך האט מחנך געווען, דעמאלטס פון יום כיפור ווייטער האט עס מחנך געווען, ס'איז יום כיפור געווען איינע פון די טעג פון חנוכת הבית, איז פאר דעם ווייטער זעסטו ס'איז געווען חשוב'ע און מורא'דיגע טעג, און אפשר ליגט עס אינעם פסוק, צאינה צאינה וראינה בנות ירושלים כאילו גייטס ארויס און קוקטס, קען מען אפשר מרמז זיין דעם חלק אויכעט, ווי פאסיג ס'איז פאר די מיידלעך פון ירושלים זענען ארויסגעגאנגען, און דאס איז געווען די גאנצע זאך וואס די משנה האט זיך געזאגט ווי ס'שפילט זיך אפ דארטן צווישן די בחורים מיט די מיידלעך. זאגט די הייליגע גמרא, בשלושה פרקים בשנה כהנים נושאין את כפיהם, האבן מיר געהאט געלערנט אין די משנה, דריי מאל א יאר איז דא ביי אלע תפילות וואס מען דוכנ'ט, און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין, דו זאגסט מען גייט דוכענען ביי שחרית, ביי מוסף, ביי מנחה און ביי נעילה, לאמיר אביסל בעסער אריינקלערן אין דעם, זאגט ער אזוי, תעניות מעמדות, סיי אויף תעניות און סיי אויף מעמדות, וואס אוודאי מען דאווענט שחרית, מען דאווענט מנחה, און נעילה האבן זיי אויך געדאווענט, פאר דעם פארשטיי איך זייער גוט אז מען דוכנ'ט, פיין, אבער מי איכא מוסף? מוסף איז דאך נישט דא דעמאלטס, און אויב אזוי ווי קענסטו מיר זאגן אז פיר פיר מאל האט מען געדוכנ'ט? מוסף איז נישט דא אויף מעמדות, און אויב אזוי וואס פשט אין די משנה? אויף דעם זאגט די גמרא חסורי מחסרא, והכי קתני איך וועל דיר בעסער מסביר זיין. בשלושה פרקים בשלושה פרקים דריי מאל, אויף דריי תקופות, דריי צייטן, כהנים נושאין את כפיהם, כל זמן שמתפללים. איז יעדעס מאל וואס מען גייט דאווענען, האבן די כהנים געדוכנט. ויש מהן ארבעה פעמים ביום, און אמאל קען עס אויסקומען, זאל זיין פיר מאל א טאג, סיי ביי שחרית, סיי ביי מוסף, סיי ביי מנחה און סיי ביי נעילה. ווי קען עס זיין? טאקע נישט יעדעס מאל, אבער יום כיפור אוודאי איז דא מוסף אויכעט, האסטו אלע פיר תפילות, און אזוי אויכעט אויף ראש חודש, ראש חודש האסטו געהאט מוסף אויכעט, קומט אויס כ'האב שחרית, מוסף, מנחה, און אויב ס'איז געווען, דאס הייסט ראש חודש וואס איז געווען אויף א טאג פון מעמדות, האסטו געהאט נעילה אויכעט, און אויב אזוי האסטו אנגעקומען צו טאקע מ'זאל האבן פיר מאל געדוכנט. און פאר דעם זאגט די משנה, ויש מהן ארבעה פעמים, וואס זענען די פיר מאל, פעמים ביום, שחרית, מוסף, מנחה, נעילת שערים. ואלו הן שלשה פרקים, וואס זענען די דריי פרקים וואס מען דאווענט וואס מען דוכנ'ט ביי יעדע תפילה, נישט אייביג פיר מאל, אבער מען דוכנ'ט ביי יעדע תפילה, דאס איז בתעניות ומעמדות ויום כיפורים, וואס מען דוכנ'ט ביי יעדע תפילה, און אויב ס'איז דא א מוסף אויכעט, קומט עס אן צו פיר מאל, און אז ס'איז נישט דא קיין מוסף, דעמאלס איז דאס נאר געווען דריי מאל. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, זו דברי ר' מאיר, דאס וואס מ'האט יעצט געלערנט, אז ס'איז דא אזא מושג מ'זאל גיין דוכענען פיר מאל, דאס איז שיטת ר' מאיר, מ'דוכנ'ט ביי שחרית, ביי מוסף, ביי מנחה, ביי נעילה, דאס גייט לפי ר' מאיר. זאלסט אבער וויסן, אבל חכמים אומרים, חכמים האבן געזאגט ניין, שחרית און מוסף, ביי שחרית און מוסף אוודאי יש בהן נשיאת כפיים דוכן איך, מנחה ונעילה אין בהם נשיאת כפיים, אבער מנחה ביי נעילה דארט נישט דא קיין נשיאת כפיים. פרעגט די גמרא מאן חכמים ווער איז דער חכם וואס דו ברענגסט מיר דא? זאגט די גמרא רבי יהודה היא, דאס איז שיטת רבי יהודה. דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שחרית ומנחה נעילה, שחרית, מוסף, מנחה נעילה, כולן יש בהן נשיאת כפיים דברי רבי מאיר. רבי מאיר ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, ער האט געהאלטן אז ביי יעדע תפילה איז דא א נשיאת כפיים. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, שחרית ומוסף יש בהן נשיאת כפיים, ביי שחרית און מוסף דעמאלטס איז דא נשיאת כפיים, מנחה ונעילה אין בהם נשיאת כפיים, מה שאין כן ביי מנחה און ביי נעילה דעמאלטס איז נישט דא קיין נשיאת כפיים. ברענגט די ברייתא יעצט א דריטע שיטה, רבי יוסי אומר, נעילה יש בה נשיאת כפיים, זאלסטו וויסן נעילה איז יא דא נשיאת כפיים, מנחה אין בה נשיאת כפיים, ביי מנחה דעמאלטס איז נישט דא קיין נשיאת כפיים. דאס הייסט, איך קריג זיך מיט חכמים, איך קריג זיך מיט רבי יהודה, וואס זיי האבן געזאגט אז סיי ביי מנחה סיי ביי נעילה איז נישט דא, זאג איך ניין, די איינציגע צייט וואס ס'איז נישט דא, איז נאר ביי מנחה נאר דעמאלס איז נישט דא. פרעגט די גמרא יעצט במאי קמיפלגי, לאמיר דא אנקוקן אלע שיטות, וואס איז דא די מחלוקת פון יעדעם איינעם, וואס איז יעדעמ'ס שיטה, פארוואס איז געהאלטן מ'גייט יא דוכנ'ען, דער האלט נישט, דער האלט נאר ביי מנחה, דער האלט אויך ביי נעילה נישט, וואס איז די מחלוקת דא, לאמיר עס אביסל בעסער פארשטיין. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, ר' מאיר סבר ר' מאיר געהאלטן, כל יומא, יעדן טאג, טעמא מאי לא פרשי כהני ידייהו במנחתא, יעדן טאג, פארוואס גייט מען נישט דוכן ביי מנחה, איז משום שכרות, ווייל איך האב מורא מען האלט שוין נאכן עסן, איז פאר דעם סתם א גרינען דאנערשטאג, ביי מנחה גיי איך נישט דוכענען, ווייל איך האב מורא דער כהן האט שוין געטרינקן, און אויב האט ער געטרינקן קען ער נישט גיין דוכענען. אבער האידנא, יעצט אויף א טאג וואס איך זאגט מען גייט דוכענען פיר מאל, רעדט מען דאך פון א טאג וואס איז א תענית, און אויב אזוי האידנא ליכא שכרות, היינט אויפן תענית איז דאך נישט דא קיין שיכרות, און אז ס'נישט דא קיין שיכרות האב איך נישט מורא וואס האב איך נישט וואס מורא צו האבן, און פארדעם קען איך גיין דוכענען ביי יעדע תפילה, קען איך דאווענען סיי ביי שחרית קען איך דוכענען, סיי ביי מוסף, סיי ביי מנחה און סיי ביי נעילה, ווייל דיין פראבלעם איז אייביג שיכרות, שיכרות האב איך נישט, אויב אזוי איז נישט קיין שום פראבלעם צו גיין דוכענען. איי וועסטו פרעגן וואס מיט מעריב? תירוץ איז ביי מעריב נישט דא קיין חזרת השץ, כ'דארף דאך האבן חזרת השץ צו גיין דוכענען, אז איך האב נישט קיין חזרת השץ, אויב אזוי אוודאי מעריב קומט נישט אין באטראכט בכלל צו גיין דוכענען. זאגט די גמרא ווייטער, רבי יהודה סבר, רבי יהודה האט געהאלטן, ניין, זאלסטו וויסן, שחרית ומוסף דכל יומא לא שכיחא שכרות. ער זאגט אזוי, איך האלט ביי שחרית און ביי מוסף גייט מען גייט מען טאקע דוכנ'ען. איי וואס מסתם אזוי? יא, אזוי ווי נארמאל שחרית מיט מוסף נישט דא קיין פראבלעם פון שכרות, האב איך נישט וואס צו מאכן גזירות, און פאר דעם לא גזרו בהו רבנן, איז פאר דעם אוודאי ביי שחרית און ביי מוסף גייט מען דוכנ'ען. נאר מנחה ונעילה, דכל יומא שכיחא שכרות, א נארמאלן טאג קען זיך מאכן שכרות, ס'איז זייער נארמאל אז מענטשן האבן שוין געגעסן דעמאלטס, קען זיך דאך מאכן שכרות, איז אפילו היינטיגע טאג רעדט מען דאך דא פון א תענית, וועסטו קומען טענה'ן עס איז נישט דא קיין שכרות, אבער נאך אלץ גזרו בהו רבנן, רבנן האבן געמאכט א גזירה, און פאר דעם האלט איך סיי ביי מנחה, סיי ביי נעילה איז נישט דא קיין נשיאת כפיים. רבי יוסי סבר, רבי יוסי געהאלטן ניין, מנחה דאיתיה בכל יומא, מנחה וואס טרעפט זיך יעדן טאג, איז אוודאי גזרו בה רבנן, רבנן האבן מורא געהאט, אז איך גיי דיך לאזן יעצט דוכענען וועסטו צוקומען דוכענען אויף א סתם א גרינע דאנערשטאג אויכעט, און דאס וויל איך נישט, וויבאלד א נארמאלע גרינע דאנערשטאג מנחה קען שוין זיין שיכרות דעמאלטס, פארדעם לאז איך נישט, און פארדעם מנחה דאיתיה בכל יומא גזרו בה רבנן. מה שאין כן נעילה דליתא בכל יומא, נעילה וואס מען גייט עס דאך נאר זאגן אויף א תענית, אויף מעמדות די שפעציעלע טעג, דעמאלס לא גזרו בה רבנן, האב איך נישט וואס מורא צו האבן, און פאר דעם נישט דא קיין פאסט זיך נישט צו מאכן א גזירה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ביי נעילה איז יא דא נשיאת כפיים. אמר רב יהודה אמר רב, זאגט רב יהודה אמר רב, זאלסטו וויסן, הלכה כר' מאיר, איך האלט די הלכה איז אזוי ווי ר' מאיר, לאמיר נאכאמאל אנקוקן שיטת ר' מאיר, זאלסטו וויסן, סיי שחרית, סיי מוסף, סיי מנחה סיי נעילה, נשיאת כפיים קען זיך טרעפן ביי יעדע תפילה. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט, נהגו העם כר' מאיר, דאס הייסט מען האט אזוי זיך געפירט, נישט אז ס'איז גע'פסק'נט געווארן, אבער אזוי האט מען זיך געפירט, די מנהג איז געווארן אז מען קען דוכענען ביי יעדע תפילה. ורבא אמר רבא זאגט, מנהג כר' מאיר, די מנהג איז טאקע אזוי ווי ר' מאיר, די גמרא וועט שוין מסביר זיין וואס די חילוק איז. זאגט די גמרא אזוי, מאן דאמר הלכה כר' מאיר, דער וואס האט געהאלטן הלכה אזוי ווי ר' מאיר, זאגט ער דרשינן לה בפירקא, ער האט געהאלטן, די פסק דין אויסגעארבעט געווארן איז אזוי ווי ר' מאיר, אז מען האט נישט וואס גוזר צו זיין, און מען קען גיין מאכן, מען קען גיין דוכענען ביי יעדע תפילה. דאס הייסט דאס איז נישט קיין שאלה ניין, ס'איז געווען א שאלה, מ'האט עס גע'פסק'נט, פאר דעם ברבים קען מען דרש'נען, די הלכה איז אזוי ווי ר' מאיר, אז מ'קען דוכנ'ען ביי יעדע תפילה. רבא אבער וואס ער האט געזאגט מאן דאמר מנהג, ער האט נאר געזאגט כאילו עס איז א מנהג, אבער נישט פשט אז ס'איז אזוי גוט אויסגעארבעט דער מנהג, פאר דעם זאגט ער מדרשא לא דרשינן, רעדן אין פאבליק, געבן דרשות אז אזוי דארף מען טון דאס איז די הלכה דאס קען איך נישט טון, אבער אורויי מורינן, למעשה ווען איינער קומט פרעגן א שאלה, יא ביי אלע דוכ יא ביי אלע תפילות דוכנ'ען, נישט, יא פסק'נט מען פאר אים פריוואט, יא, מ'גייט דוכנ'ען ביי אלע תפילות. מה שאין כן רבי יוחנן מאן דאמר נהגו וואס ער האט נאר געזאגט ס'איז געווען אזא מנהג די עולם האט זיך אזוי געפירט, אורויי לא אמרינן, אפילו פסק'נען עפ נישט פסק'נען, דאס הייסט ער קומט צום רב פרעגן, זאגט ער ניין ניין ס'נישט דא קיין שעבוד צו גיין, מ'קען נישט מ'קען נישט גיין דוכנ'ען ביי אלע תפילות. אבער ואי עביד, אבער אויב די מענטש גייט שוין צו און ער גייט דוכנ'ען, און ס'איז יעצט ביי א תפילה וואס איז דא אין קוועשן, ולא מהדרינן ליה, זאג איך מיר נישט, אה, רב כהן קום אראפ, גיי נישט דוכנ'ען, דאס גיי איך נישט טון. דאס הייסט האבן מיר דא דריי לעוועלס ווי אזוי די פסק געווען אזוי ווי ר' מאיר, ממש אזוי ווי ר' מאיר, אדער ניין, קומט אויס ווי ר' מאיר אבער ער זאגט נישט אין פאבליק, פריוואט זאגט מען יא, אדער באמת איז די הלכה נישט אזוי, נאר אויב איינער האט שוין געטון, ווייסט וואס זאל ער גיין, עס איז נישט עק וועלט. רב נחמן אמר רב נחמן זאגט הלכה כרבי יוסי זאלסטו וויסן איך קריג זיך אינגאנצן, איך האלט די הלכה איז אזוי ווי רבי יוסי, אז ביי מנחה האט מען נישט געדוכנט, נעילה אוודאי יא, אבער מנחה דוכנט מען נישט און אוודאי ביי שחרית און ביי מוסף האט מען אויך געדוכנט. און אויף דעם זאגט די גמרא והלכה כרבי יוסי און למעשה די הלכה איז גע'פסק'נט אזוי ווי רבי יוסי, שחרית דוכנט מען, מוסף דוכנט מען, נעילה דוכנט מען, מנחה דעמאלט גייט מען נישט דוכנען. ואלא האידנא מאי טעמא פרשו כהנים ידייהו במנחתא דתעניתא, פרעגט די גמרא אויב איך פסק'ן אזוי ווי אים אז ביי מנחה וואלט מען נישט געדארפט דוכנ'ען, פארוואס למעשה זעט מען יא אז מענטשן דוכנ'ען ביי מנחה ביי תענית דוכנ'ט מען יא? און אויף דעם זאגט די גמרא, כיוון דבסמוך לשקיעת החמה קא פרשי, איז כתפילת נעילה דמיא. וויבאלד נארמאל ווען מען דאווענט מנחה דאווענט מען דאך פריער, דא איז געווען א נארמאלע זאך אויף תעניתים אז מנחה איז געווען גאנץ נאנט צו נאכט, האט עס שוין מער ווי א טעם ווי נעילה, זעט עס שוין אויס מער ווי נעילה, איז פארשטייט דער מענטש אזוי, א נארמאלע מנחה, אוודאי דוכנט מען נישט. שכרות, איך קען נישט גיין דוכענען דארטן. דא האט מען יא געדוכנט, ערשט קיין פראבלעם פון שכרות איז דאך נישט דא יעצט, ווייל ס'איז דאך א תענית, און אויך זעט שוין אויס ווי נעילה, אויב אזוי ווייסטו וואס, קען מען טאקע גיין דוכענען, און פארדעם אפילו מען זעט מען דוכנט ביי מנחה יא, איז דאס וועגן דעם סיבה ווייל כתפילת נעילה דמיא. זאגט די גמרא, דכולי עלמא מיהת שכרות אסור בנשיאת כפיים. וואס איך זעה פון די גמרא איז זייער קלאר אז שכרות גיין דוכענען בשכרות איז א פראבלעם. און אויף דעם פרעגט די גמרא מנא הני מילי, ווי זעה איך בכלל אז ס'איז אזא פראבלעם? אמר רבי יהושע בן לוי זאגט רבי יהושע בן לוי משום בר קפרא, למה נסמכה פרשת כהן מברך לפרשת נזיר? קוקט אריין פרשת נשא, זעט מען דארט אין די פרשה פון כה תברכו את בני ישראל שטייט לעבן די פרשה פון נזיר. זאגט רבי יהושע בן לוי וואס איז די שייכות צווישן די צוויי זאכן? זאגט ער אזוי, לומר לך, מה נזיר אסור ביין, אזוי ווי די נשיא איז אסור ביין, אף כהן מברך אסור ביין, אזוי אויך די כהן וואס בענטשט, אויף אים איז דאך אויך אן איסור אז ער מעג נישט האבן געטרינקן. הייסט וויבאלד די זאכן שטייען צוזאמען, זאגט מיר די תורה אזוי ווי די נזיר ער טאר נישט טרינקן, אזוי די פרשה לעבן דעם, דאס הייסט די כה תברכו קען אויך נישט זיין ווען מען האט געטרינקן וויין. פרעגט די גמרא איין מינוט, אויב קומסטו עס לערנען פון דארטן, מתקיף לה אבוה דרבי זירא, ואמרי לה רבי אושעיא בר זבדא, אי מה נזיר אסור בחרצן, אף כהן מברך אסור בחרצן. אויב קומסטו מיר צוזאמשטעלן די כהן וואס בענטשט, און דו זאגסט ער גייט לערנען פונעם נזיר, איין מינוט דארף איך לכאורה נעמען אלע דינים פון נזיר אריבערנעמען צום כהן וואס בענטשט. און אויב איז אזוי ווי דער נזיר קען נישט עסן די קערנדלעך פון א פון גרעיפס, אויב אזוי אויך לכאורה ווען דער כהן האט געגעסן אביסל קערנדלעך פארדעם, ווייטער קען ער נישט גיין דוכנ'ען, הייסט נישט נאר ווען ער איז שיכור, נישט נאר ווען ער איז אנגעטרינקן, נאר אפילו א קערנדעלע קען נישט עסן אזוי ווי דער נזיר, אז ס'שטייט צוזאמען דו ווילסט מאכן קאמפעריסאן, לכאורה דארפסטו איבערנעמען אלע דינים. אמר רבי יצחק, זאגט רבי יצחק אמר קרא די תורה זאגט אונז לשרתו ולברך בשמו, א פסוק אין ספר דברים, און פאר דעם איז ער מקיש די שרת זיין מיטן בענטשן, און ער זאגט אזוי, מה משרת מותר בחרצן, אזוי ווי איינער וואס דינט אין בית המקדש אינעווייניג, איז נישט דא קיין איסור אויף אים ער זאל האבן געגעסן די ראזשינקעס פאר דעם, נישט דא קיין איסור ער זאל האבן געגעסן די פיפס דעמאלס פון א גרעיפס, און פאר דעם זאגט ער מה משרת מותר בחרצן, אף כהן מברך מותר בחרצן. פרעגט די גמרא ומה משרת בעל מום לא, אף כהן מברך בעל מום לא. ווייטער, אויב גייסטו יעצט צוגלייכן צו מאכן א עבודה אין בית המקדש, לכאו' דארפסטו נעמען אלע דינים, און אזוי ווי די כהן וואס ארבעט אין בית המקדש אויב איז ער א בעל מום קען ער נישט גיין מאכן די עבודה, דארפסטו אריבערנעמען דעם דין צום כהן מברך און זאגן איין מינוט רב כהן אז דו האסט א מום זאלסטו וויסן קענסט נישט גיין דוכנ'ען. און ס'איז אמת טאקע א כהן וואס האט א מום וואס א אפענע מום קען נישט דוכנ'ען, דאס איז מער ווייל ער דיסטרעקט די עולם, אבער אויב האט ער באהאלטן מום אוודאי קען ער יא גיין דוכנ'ען. מה שאין כן מאכן די עבודה אין בית המקדש וואלט נישט געקענט מאכן אזוי. איז ווייטער, אז דו ווילסט אים צוגלייכן צו די עבודה גלייך אים צו אינגאנצן. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, הא איתקש לנזיר, קען דאך צוגלייכן צו א נזיר. דער נזיר זעסטו דאך אים איז אים גייט נישט אן, ער קען זיין א נזיר צו האט יא א מום צו האט נישט א מום. און פאר דעם זאג איך דיר, איך גלייך אים צו צום נזיר אויף צו זאגן זאלסטו וויסן, ביי מום נישט קיין שום פראבלעם, אזוי ווי א נזיר קען האבן א מום, ער קען אויך האבן א מום. איי נישט טרינקן, אה פאר דעם גלייך איך אים צו צו מאכן די עבודה. און פאר דעם פרעגט די גמרא, מאי חזית דמקשת לקולא, אקיש לחומרא. וואס גלייכסטו צו די מענטש וואס די כהן וואס בענטשט, גלייכסט אים צו צום נזיר אבער נאר לקולא, דאס מיינט צו זאגן אז אפילו האט א מום קען ער גיין בענטשן, אקיש לחומרא אז ער איז אסור בחרצן. ווער זאגט מען גייט אים נאר צוגלייכן צום נזיר אויף לקולא, אפשר גייט די אנדערע וועג אויכעט. און אויף דעם זאגט ניין זאלסטו וויסן אין אמת'ן אסמכתא נינהו מדרבנן לקולא. באמת די גאנצע דין אז די כהן מעג נישט טרינקען און גיין דאווענען גיין בענטשן, דאס הייסט מאכן נשיאת כפיים ווען ער האט געטרינקען, איז באמת נאר א דין דרבנן. און די גאנצע זאך מיטן נזיר איז נאר אן אסמכתא. דאס הייסט רבנן האבן שוין גע'פסק'נט אזוי, ס'איז נישט א דין מן התורה. יעצט רבנן האבן געזוכט עפעס א פלאץ ווי קען איך עס אנלערנען צו עפעס א פסוק, זאגט ער פיין איך וועל עס צולערנען צו נזיר, און איך וועל זאגן אזוי ווי דער נזיר טאקע האט דעם זעלבן דין למשל דארטן אז ער קען האבן א מום, איז דא אויך ער קען האבן א מום, איך גלייך אים צו, הייסט אייביג זאכן, לקולא בין איך געגאנגען, אויפן לחומרא דאס גיי איך אים נישט צוגלייכן, וויבאלד ס'נאר דרבנן און ס'נאר אן אסמכתא, מוז עס נישט שטימען קען איך נאר גיין לקולא, און פאר דעם זאלסטו וויסן האב איך אים צוגעגליכן לקולא, אבער לחומרא דאס גיי איך אים נישט צוגלייכן צו נזיר.